Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái ain dua gorir, Allah bekkúnore hefazot gorouk. Acá gorir hotágin fúniyaré gucá tucá ówa foredde óile báfi sinti saiba deri. Ar social media mazé bout dhilla ham goríya niyóille toó, gail doiya ham hoór, misá hotá hoiya ham hoór, buzdilire bahaduri loiyaré bodolto saádde ítara ham hoór. Háir, ocubida nái, ham óile ham. 2016 lóti kessú maincé ham faiyé. Arkanor zobinor mazé Rohingya fuain hodún Arkanor zobinottú fiça bordac gorí nofarí, zulum, bolotkar, ottasari bordac gorí nofarí. Ek dókottú dui borak, tin borak goríyaré dui borak dáiyoi. Ar ek borak asé dé hítara hoóñtte dáibo goi en hoiyaré, añára laçí dóijji. Fiça háile háiyum, moille moijjum, dece añátte nozaiyum. Héntan hoiyaré hodún abas tullíl diya. E din híba, ARSA hoóde híba uiththé dé din híba lóti bicí maincé ham faiyé dé asé. Gail diya ham, gibot gorá ham, tabbe gorá ham, Mok loi mila ham, Borma loi mila ham, baade decór mazé bair loiyaré ekka ekka duñra ham. Toi kessú maincé hoóde ARSA supporter goríyaré baade óiya noóiya video tidiyo héndilla gorá, héndilla hodún ham. Hér bútore main hamola kuwala dé hodún asé dé ítarar hoitó saidde. Hotá óilde añárar decór mazé lok foijja kutta hodún asé. Honómikká duk faile elac goríya notákuwa. Yurop Amerikar mazé kutta muttaré bicí elac goré, góror bútore, rumor bútore raké toó. Elac telac goré. Añárar decór mazé lok foijja kutta ziín guzoittó, ín lok foijja kutta hín guzoittó duwa. Hínoré elac goríya nái. Gaar mazé dabai tabai di nofaré toó lok foré. 24 gónta gau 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 gorát táke. Ar hodún rot mora kutta asé, loriyó nofaré, soriyó nofaré, ódottún hánna hoilé gau gau gorí guzoré. Dui dhilla kuttaye bicí ferecan dito. Lok foijja kutta, rot mora kutta. Rot nái. Ar theng ki gorí lari ar uán zai ar hágiyó nofaré. Héndilla. E kutta híne bicí zalaito. Héndilla dui dhilla kutta sifot loi aró hodún social mediar mazé manúic asé, Rohingya kuwalar eriya. Ítara óde Rohingya hotá buzibó. Social mediar mazé bála hotá hoódde Rohingya kole híno buzé. Toi buzibó hísabe hoitó saidde ri. Dui dhilla kutta híne bicí ferecan dito. Ek lok foijja kutta ni, ek rot sára kutta asé dé. Ere lok foijja kutta dol goródde hodún 2016 lóti manúic asé. 24 gónta gau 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 gorát táke dé kiyólla, ítararé duk faiyé toó. Mok Bormar mukabelar mazé añára dec sári nozaiyum boi, añára iyór mazé táikkum, ze honó torikat fiça háiba fiça di fari, zeéngorí fari héngorí aré añára decór mazé táikkum. Morilé moriyum dé Arkanor zobinolla buli hoiyaré, hámaha laçí dóriyaré táikkum, hámaha dec yíanor mazé añárar hók, añára yían baade ar honókkan nái. Héen hoiyé dé, hé hísabe ítara duk faiyé, hé hísabe ítarattú kuttar dol gau gau gorér. Hoto thaimor mazé hoto dhilla guzoré hoódde fata nái. Ek ek thaimot. ARSA hoóde híba basaibólla giyé hoódde óni nokiya marer. Ekbar héen hoó. Ar bar zodi marer héen hoódde óile, saiya ítara hána gana mariyaré manúic ínoré tobá gorí diyé diya. Héen hoibó hone lok foijja kutta baade decór mazé asé dé ítara ariya. E Arkanor zobinor mazé hodún insán asé diya, zar gánalla te mehénnot gorér hoódde. Zar hók te loibó, ze ziyánor mazé Allaye duniyait di feçáiye, híyanor mazé tákibo, héen hoiyaré hodúne zine mehénnot gorér, hítarattú honókkán forok nái. Forok óiye dé hottún, e lok foijja kutta hodún baade decór mazé háñci háñci guzorer diya hítarattú. Ehón noiya toufik banai banai aró tulé furan hotá óileyo, Abu Ammar Jununiye ho mac age ekkán video bair goijjé. Hér hoiyé dé, añárar ducmon, ek lombor ducmon Mok. Héen hoiyé dé híyan lok foijja kutta hodún asé dé hítara híyanottún ki niyalar, cer niyalar. Cer niyalar dé honnán, Mok kalla hoiyé, Borma kiyá hoó. Borma hoóde híballa, Borma hoóde híbaye bekkúne hoi fare. Arkanor zominor mazé sobse ze asé dé hítara hoi fare, ehón age hoóne óile ya hoi fara forer. Borma hoóde híba poweror mazé accíl. Mok hoóde híine boin, fua, hala, baade maa, ba héndilla ziyain bekkún diyaré Bormare di miyai zoi giyé goi. Dec Arkan híyan lagedde hattún, Mogottún. 1942 or mazé añára fúinni de Mok haçahaçi, ya hoódde Musolman haçahaçi, becbák Musolman háitte de hísafe Musolman haçahaçi. Hín hallói óiye de Bormá loi no, Mok loi aré. Dec yían lagedde hattún, Mogottún. Bormáre boin lagai diyé de hone, dec yíanolla Moge. Arkanor zobinor mazé táa foredde hattún, Musolmanottún. Arkanor zobinor mazé yían añárar hók en hoóidde hone, añára dec bidecor mazé asé de ítara, ya decót asé de ítara. Arkan hár? Añárar. Añára Arkanor mazé lamba thaim añárar murubbi ókkole cácon goijjé. Arkanor mazé Islamor pawar accíl, Islamor cácon soillé. Mok hoóde hín becbák báca, añára Arkanor wotoni. Hín hone hoóidde? Añára. Moge ki gorédde? Bútottu bútottu boin lagai di, ma lagai di, ín lagai diyaré hítara Bormáre yó duka, añára Ruáingaré ekkuare baikat, ekkuare dec bidec gorí félibálla mojbur. Héen odde óile osol mujrim honnúa óiye de yá? Osol mujrim honnúa óiye de? Mok. Kiyólla Arkan yían tarátti lager, añáráre duñrai diya forer. Boin lagai diyé hone? Dec yíanolla Moge. Ehón duka diyé háre? Bormáre. Te héen óile Bormátti aró añáralla hás gorí aré. Arkanot asé de hítaralla. Arkanor mazé asé de hítaralla ageyó Mok hóraf accíl, ehóno Mok hóraf. Lekin nam estemal goijjé hár? Bormár. Bormá pawaror mazé accíl, Bormáye híyanor mazé forók goijjé. Musolmanor edde Mogore forók goijjé. Forók goijjé de kiyólla? Musolmane bointon di no fare, jayes nái. Ziyain tiyain di no fare, biya dala gorí no fare, jayes nái. Ítarattú jayes hoóde híba honó forók nái. Hé hísafe ítara maye diye, boine diye, ziye diye, bekkún diye. Gáñthir mazé híyanor bodolar mazé 100 zodi gáñthir mazé manúic táker hoódde óile 99 zon ki óiye? Mok óiye. Nam hár estemal goijjé? Bormár. Pawaror mazé Bormá asé de hotálla. Bormár dec en hoiyóre pawarot asé de hotálla. Hé hísafe boin di, ma di estemal goijjé hár? Bormár. Ham goijjé hone? Moge. Añáráre 1942 lóti haitté de hone? Moge. Ehóno dec yían añárar héen hoiyóre awaz tuillé de hon tará? Moge. Bormá loiyaré mukabela goríbolla tíaiyé de hone? Moge. Kiyólla dec ladde. Uitará boin toin di baade hítara gáñthir mazé 100 or mazé 99 zon rakí baade yó ehón hítarattún itaráre duñrai diya forer, añáráre duñrai diya forer. Hé halotor mazé Abu Ammar Jununiye ki hoiyé de, añárar mein ducmon óiye de Mok. Hákikot híyan. Ere lok foijja kuttar fuain hodún asé de, siyasot gorédde. Hítara hoitó saádde Abu Ammare endilla kiyólla hoiyé. Abu Ammare Mogor híkka kiyólla, Mogor hóraf kiyólla hoiyé, Bormar kiyólla hóraf no hoó. Duniyane Abu Ammare hoibo buli hotá asé niki, uçá lok foijja kuttar fuain. Tuáñra baár decor mazé Mogolla, tuáñrar ektivist hoódde hítara, Bormalla baár decor mazé kec goijjé en hoódde óni. Kec yían óigiyoi goi de óni. Tuáñrattú, zetarattú, Bormalla buli kec loça foredde, ziíne aññí goijjí, aññí goijjí en hoódde, tuáñra híyan loiyaré goró goi, baár decor mazé ziín gágguor. Arkanor zobinor mazé, ehónor halotor mazé, Moge ze bolotkar, zulum, ottisar, ehónor halot zetará gorér hítara, hítararé hoór. Ere Abu Ammar Jununiye bekkúlla sai baade ehónor halotor mazé, yar agottí yó de Moge maa boin lagai diyaré Bormare estemal gorí ar añáráre zulum goijjé, ehóno maa boin zodi no der héen hoódde óile pawar óiye de hotálla, ehóno Moge zulum goijjé. Abu Ammar Jununiye híyan hoiyé, samzaiya kuttar fuain, gau, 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 gau kiyólla goródde? Kiyólla goródde? Ki faida gan gorí faijjó? Tui honnúa Abu Ammarore gail dódde, tui honnúa? Abu Ammare hoiyé de Arkanor zobin híyanor mazé zedin giyé hédin lóti Arkanor zobinottún odin, zedin Arkanor zobinor mazé cóhid óibo, meçiye Arkanor zobin óibo, dohón óibo de yían. Híba Abu Ammar. Tui dec félai boin lagai di dáiyos goi, maa lagai di dáiyos goi, fuu lagai di dáiyos goi, hala lagai di dáiyos goi. Tui eddúr dorot bono hoóñtte óile, eddúr gairot bono hoóñtte óile, eddúr siyasotdar hoóñtte óile, boin lagai di siyasot, boinore lagai di dáiye aré siyasot gorí fare ni? Baár decót. Arkanor zobinor mazé laçí dóriya no accíl, yá laçí dóijje. Tottú dorot laren hoódde óile za, laçí dór goi. Ar tottún ARSA hoóde híbaye ki goródde, héen hoódde, Arkanor zobinor mazé, zobin ziyánor mazé gorór hór híyanot zaa foribó. Baár decór mazé torar bafor dina gulam nái to, tore video gorí gorí aré ki goijjé, ki no goré, ítara tore video goitté giyé cameraman nái to. Here cameraman giyé de no. Fight goríbolla giyé, fight zetún ze hálot ziyót gorá foré híyot goríbo, tolla video kiyá diya foré tui hon. Tui hon, lokko ze kuttar fua. Ó kuttar fua, kuñror dol kiyá goró? Rari beçittún, rari beçiye beçaindor hosúri dekói. Bas beçi ainde fuaindor hosúri deké. Bas beçi ainde fuain non bala, fuain ofodar no, fuain in engore, fuain in engore hon hobo de bas beçiye hode. Kiyólla, íbattú fua biyaibar sifot yían nái. Yían Allah íbare no de, tuli félaiye. Hé hísabe híbaye fuain maincór in ofodar no deké. Rari beçi aindottún beça ubar loi aró tái no fare to. Ar zone beça loi zindigi goródde beça aindor hosúri deké. Rari beçi de bas beçi del kiyá gorór? Hé? Okat asé né? Tottú fura den hoddore zobin híyanot zai faribá de, zedune baár decór mazé Abu Ammaror hosúri, ARSAr hosúri dahór. Tottú uggúa eddúr háram asé de mar fua né tui. Arkanor zobinor mazé ere hát di sai ere ói hone ki goródde. Honnán sóiyi, honnán golot. Híyan saito zaibar háram nái. Pas goille Bangladecóttu pas goille zaibar. Entú pas goille ere dec bidec asé de, entú Bangladec zai, entú pas goille ere hálot saibolla. Hé háram odde tottú nái. Tui kiyólla ere lok foijja kutta gau gau gorat táigiyos goi. Córom haya no lage? Córma foribó to. Feçó zode Arkanor zobinor mazé decólla zetará mehénnot gorér, hítararé maye zendilla feçot loiyé, tore endilla feçot no lo niki? Feçor yián no uçé? Gorón sa to. Gorón sa. Héddur beháyagiri gorí no fare. Héddur beháyagiri gorí no fare. Tui honnúa tore video gorí aré diya foredde, tui honnúa maincé de hín dahá foredde, tui honnúa tore Arkanor hísab diya foredde, tui hon. Arkanor hísab mazé hítararó hísab de hísabe tarár ham tará gorér. Híyatte aró tottú zodi gairot edde dorot beci óren hoódde óile torgín tui zaiyaré gorgói. Giboti maincór zormo, bet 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 gorí aré sára bana gibot gorá, moloir namoto gibot goror, mastoror namoto gibot goror, hé? Bana gibot gorá, moloir namó diba, gibot ó goríba. Kuran Córifor ayat foribá, ulla buzáiba. Mastoror namó diba, dalalor fuain dalail ó dode gibot goríba. Ki gorí faijjó, ki gorí faribá? Ekkán hotá. Ekkán hotá yián yad raká foribó de, Abu Ammar Jununi hoóde íbaré tuáñra bicí dáfaiyó, Pakistanot ere, ure, dáiyo, en goijjé, en goijjé, en hoiyó. Lekin córom haya zodi tákito, zedún maincé Ataullah dáiye goi, Abu Ammar Jununi dáiye goi, baade fálna dáiye goi, Pakistan giyé goi, en óiye, en óiye, bodhila hoiyó. Tuáñrare zodi lazulla fatar faní dito buli cíkka tikka, noóile fordar bútore zormo dito buli, tuáñrare kuñciyalor dol noóito buli. Tuáñrattún hotá híyan hoói baade Abu Ammar Jununire Arkanor zobinor mazé théngoré théng tuli diya dekí baade córma foitto. Mui hoiyóm de hotá híyan. Córom hoóde híba hattí lade hoór. Ubattú zargín tattú siná foré córom. Ar zone siná di no fare. Abu Ammar Jununire ódede ar baze théngoré théng tuli diyaré deikkó hoódde óile tui ziyán dáfai diyíli social mediar mazé bekkúne fúinne, tor zubannánor ekkán napaikka zuban híyan loi ar ekkán hotá hoiyé diya, híyan báfa foitto de na bóle mui de idún maincór muúntu hotá yián hoiyóm. Yiánoré ar ebbar keéngorí bodolo mor. Moré zormo keéngorí diyé maincé antas goríbo de óni. Fordar bútore diyé né, kuñciyalor dol fordar baáre diyé, híyan antas goríbo de óni. Héttaran híyan uddá báf nai, no táile komolla hánaga báfor hoódde yián, tor báf tottí nai. Komolla báfor hoódde yián, begairoti no óiya. Córma foribó to. Abu Ammar Jununiye Arkanor zobinor mazé dec félai, tuáñra dáiye goi de ottót mazé, híbar bafdada dec honnánor, híbar ekkán nosol hoçiyar, híba koum honnúa, híyanoré báfiyaré dec honnánot giyé, Arkanor híyanot giyé. Híyanot mazé cóhid óibo, híyanot mazé dofon óibo, héen hoiyaré. Híbaye hélotiyá foijjonto hotá híyanot mazé kayem asé. No dagói. Tuáñra hodún ziín dec bidecór mazé hodún kuñror dol guzoródde asé. Ar zonor háñcot mazé hodún kulor mazé boi táikke de asé, yá Indur kulot, APBN fulicor kulor mazé boi táikke de asé. Hítarar diyaré yó bout plan ókkol goijjó, yar bútore Mondur mazé ziín plan goijjé, hítarar diyaré goijjó. Kessú gorí no fare, yó no faribé. Ze honó ekkán ham gorí no faribó de híyan dekíle, homse hom híyanor mazé akolmondi asé de híyanor mazé ekká gorí aré ar dhila báfon. Nofarim yíanottún sóri zonnán bála óibo, nofarim yíanottún farim de torika honnán yíanoré apnonnán ekká dá híyan akolmondi. Ekká dá yó de akolmondi dahá nozar, céraf bana kuñiror sifot lokkoijja kuttar dóilla gau, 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 gau gorát. Hóre tá giyé goi Ataullah, Arkanor zobinottún, tor zobin buli hoór, tor hók beci asé buli hoór, tottú gairot beci buli hoór, tottú furani beci buli hoór, tor zobinor mazé Abu Ammar hoódde híba ehóno kayem, tá giyé goi, incállah moron foijjonto táibo héngori. Tottú kuñiror dóilla guzori aré faida ki gorí faijjós, ki gorí faribi? Nofaribí to. Nofaror héng hoódde óile homse hom hálot bodolse na, hálot torika bodolse na. Bodoli sa. Tottún ARSA ki goijjé de, saite za foror héng hoódde óile passport nal gorí ziyót asé, síyantu Bangladecóttu passport loiyaré, híyot za, passport or lagaijjó asé. Híyot zaiyaré na bole ki goródde yían saigói faribi. Híyano nofaror héng hoódde óile kuttar dóilla guzori faida ki asé? Híyattú aró dhoóñr fara foitto héng hoódde óile Abu Ammaré goródde yían tottú gom nolar, Abu Ammaré gorí nozaner, tui zanor héng hoódde óile híyot za, 100 loiyaré, 200 manúic loi, 500 manúic loiyaré tui híyot za, híyan nofaror. Héng hoódde óile Abu Ammaré ki gorér, ARSA ki gorér, híyan saite za foror héng hoódde óile tui ziyót asós híyanor mazé kuttar dóilla gorí noguzori aré uót za, sagói. Híyano nái, híyanor héçamo nái. Héng hoódde óile kuñiror dóilla, zormo hóraf de híyan, forisoi kiyá dór maincóre? Hé, bilor mazé zonom diyé de hañçir hañsar mazé maincé deké fán. Híyan forisoi dór de niki? Nogorí fare né soóna. Ze honó hálotot mazé guzoror, koumoré marer dórer, koum fiça hár, koume mukabela goillé baade koumor itare mara foredde zagat uitare marer, hé? Bangladecór zobinor mazé APBN fulic Hindu asé de hítara marer, RSO marer, ite marer, uite marer, koum morer. Hé halotot mazé yó de ekkánot táigiyé goi gágguat. Kuñiror sifot loi táigiyé goi. Insánor fuañra asé de hísabe mazé mazé insánor sifot óile apnonor dua gorá fore. Dua gorá fore. Dua hoóde híba Islamor ekkán hátiyar buli hoó. Homse hom dua óile goró na. Duar ottót mazé keén gibot goró, keén maye zormo diyé tuáñrare, hon maye feçot loiyé, hon bafe zormo diyé tuáñrare. Napakor nosolol. Wokto sino. Halotoré wokto siniyaré homse hom duar thaimot dua goró, insánor fuañra asé de óni kuttar dóilla kiyólla goró. Aif noni. Allahu Akbar. Allah basok. Allah hedayet dok, tuáñrare hedayet dibar táile.